Ayŏng, kênh anai đaŏ plơi lĕ ayŏng. Kênh mơi anai đaŏ plơi Dun. Plơi Tut mơi đaŏ gơ̆ng đaŏ Nam Mô Tang lĕ, đaŏ čoh čoh kê anai, čoh či lĕ kê anai mor anai, lĕ anai đaŏ plơi Dun lah. Plơi Dun đaŏ hĕ mơ̆n, pơtă đaŏ či ta lĕ, ñu gar ñu čŏm ta pơtâo ñu wañ đơi. Ong anai ang tơ̆ng klai ah, kơ ngă mă ong hơtŭng lŏ kơƀah ƀô̆, yua em rŭng lăng meh arăng ah, tha kơ khmlơ ong ta čor kơ ong rơlŏ tŭ sor ah, ƀơi sang ƀô̆ ah. Ong anai meh arăng, kơ đaŏ tŭ ong anai, đaŏ, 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 đaŏ tŭ. Anŭn kâo ñŭn, lĕ arăng mơi kâo nao pơ Thái Lan, kâo rơpĭ ñak, kâo rơpĭ pơđeng phuă ta, lĕ anai kâo ƀuh arăng klâo čô reo, kâo jŭn ning nuang, kâo mơ̆n đăp hiam đah mơi, mơi kâo mơ̆n ngă. Kâo lăi kơ pơrăng ƀu, brơi pơprap, tơl, tơl, lui đah kơi sot lah. Thái Lan lu đah ih đah kơi ngă ƀu đah mơi năm nao wañ đơi. Alo ayŏng adơi, wơ̆t gih ƀu hmâo bruă, ƀah bruă, rai pơ công ty mơi wă, công ty mơi lĕ su wă ih arăng. Wă ƀơi ih hmâo thâo, wă ƀơi ih seh, ih kuing, ih kra, ih tăng lăng thâo, kơ tơ̆ng wă wĕ lah wă, mơi rong rong kơ̆ng lu lah, sa hrơi đơ̆n sa prăk. Ơ nô, ơi. Kĕt wa, sang ih hmâo plang mơ̆n ah, kâo hơbơ̆ng ñăm sâo, lŏ kâo tah sâo, lŏ ƀơ̆ng ñăm sâo anai. Kâo hmâo plang kâo. Ong blŏ blŏ kơ plang ong yom lu ong sin kơ đa, pơphao mơ̆ hăt ong lŏ kơ tơl. Hmâo lŏ, kâo plang kâo hmâo dip nit lah. Dip tơ phao kâo ong. Ơ wa, ră anai ƀơi plơi ta lu arăng klĭ sô. Pă ih mă hmâo ñu hiư̆m ih tơngă ñu lă wa? Ai, pă kâo mă hmâo ñu hmâo ta ñu anŭn. Kâo mă rĭk lăm hmâo kâo wăk kơ kue anŭn, kâo tui tơl bơl. Ta đĭ lă kâo anŭn čăp lă ñu anŭn tŭ. Ơ, Gra, ih kiăng đĭ si kơ mơ̆n Gra? Kâo hmâo pơkhăp yơh. Ơ, hmâo pơkhăp hă? Ơ, hmâo lui kơ ană lŏn hă? Yua kăt anŭn kâo hmâo anai ah. Yua kăt kâo ƀu dŏ. Ah, lĕ kâo ƀai. Ah, ong anai ngă thâo kăt lĕ mơñah kơ anai. Kâo hrăm hră gir mơ̆ng đưm, lui sai, lui ia, lui hao ih, nao ih, lui đôč ong anai mơñah kăt ah. Ƀu brơi kâo dŏ kơ ƀiă ong anai tơ hiam ñu dŏ guih kĭ. Ơ, ră anai ayŏng adơi ta năng bĕ, lĕ lă ayŏng pruč tơđă lah. Đă mă čim ti thâo anai kơ đă kơ anai. Năng wă, năng hŏ, đă. Ơ, ƀu, đă yua lŏng ngă kơ anai, ayŏng adơi, đă mŭt ôh lah ayŏng pruč anai, kơ đă ñim pĕ măt anai kơ đă. Đă pơthâo anai kơ anai hă. Ơ, ong anŭn, ong đă kơ đă, ong đă yua čim mă, đă kơ, đă čim yua lŏng, đă kơ đă, đă sơpăr hă. Hello, ayŏng amai adơi, hmư̆ kơ laĭ bĕ. Ƀing lĕ hmâo sang anŏ lĕ, đah rơkơi khŏm gir mă bruă. Đah kơmơi lĕ dŏ sang lĕ, tă sai sing ñăm rơkơi ñu. Pă đah rơkơi anai, alah mă bruă anŭn, aku ñăm pĕ đĕč lĕ, jing yang yua đah rơkơi mluk. Pă đah kơmơi dŏ sang alah lĕ, tui arăng pơkŏn lĕ, jing yang yua đah kơmơi jer. Hơdip khŏm ngă hiam, ngă tơpă, anŭn yơh jing yang yua ñu klă, amĭ ƀô̆. Ơ, pă ană Jrai mơi, Yuan rai mă lŏn mơi, ñu klĕ ană mơi, ñu tŏng koh mơi, tah mơi, kơ thon, ih djru ƀu lă ayŏng. Hă? Ơ, kâo djru, djru lah, ayŏng adơi hmư̆ kâo laĭ hŏ, kâo djru ƀing ană Jrai mơ̆n lah, kâo djru. Ơ ayŏng, hiư̆m ih laĭ pơ kâo năng kăč kăč, ih dŏ dĭ mơi klâo čô, hiư̆m ngă ih tơthen kâo. Ơ, ta đah rơkơi, ta gir mă bruă yơh. Kâo klĕ sang anŏ, đuaĭ nao teh, nao pơčor dih. Nao koh kyâo dih, tui ih hmâo dih. Yua kiă kuing kra, sĭ sĕ mdlô kra, ñu mă prăk kăn ta, mă prăk kơ đah mơi dŏ ta. Ta alah mă bruă, leng dŏ ta nah. Hmư̆ ayŏng adơi. Ơ, tăm brơi mơi nao đa lŏng pơ plơi Ngol. Đa giŏng lĕ ji mơi, 4 0. Lĕ hăn lĕ gra plơi Ngol đŏp hiam nao kơ ƀuh nao, hiam đơi gra plơi Ngol lah. Lĕ hăn lĕ gra ñu rai giăm kâo lah, kơ sa ča čư̆ kĭ kâo kơ lah, ñu rai hă yeh sơm rơp lah, plăk trŭk kơ đŏp mlâo.